Herru, þá erum við komin í skúrin hjá Steingrímur Bjarnason, Steini á strumpunum. Sæll og blessaður. Sæll og blessaður. Hvað segirðu gott? Bara frábært. Herru, þú útnum að heldur flotta aðstöðu hérna? Já, já, þetta ágætt, þetta sleppur. Það sleppur, já. Já, já. Já, ok. Þá skulum við ekki dræða hvað sleppur ekki. Herru, hvað getur sagt að bílinn? Bara... alls konar bara. Ég náttúrulega eiga þetta apparatið 30 ár. Já, ok. Og byrja að keppa á hann fyrir 30 árum. Keyptir hann til að keppa á hann bara eða? Nei, nei. Ég keypti bara óvart bíli sem. Það aldrei óvart. Jó, þetta var þannig. Fyrir nú í mínum huga eða bílis bara jeppi. Já, ég sko var ekkert að fara að kaupa með jeppa og fór með félaga mínu með hádegin í á bílasölu hann ætlaði að kaupa jeppa. Já, ok. Og hann bauð bíli, bíl sem hann átti uppi og pening á milli og hérna, hvað sem átti jeppa vildi það ekki. Það því hann var með Camaro 68. Uppi í jeppa? Já, og staðgrislu milli. Já. Og ég stóð þarna bara, já, en bara BMW og restin einhvern tímann, sko. Já, einhvern tímann. Já, bara svona hverju skuldabréf sem tíðkast þá, sko. Ok. Og það var bara samþykkt og þá bara svona, ups. Já, já, ok. Það bara, og að fara í það. Og síðan hafa allir síða söguna eða? Síðan hefur þetta bara verið drömmur dós. En fóstu með hann í torfæru beint eða? Ég keypti hann í janúar og byrjaði að keppa í júní. Þannig hann raun og verið, það var aldrei fjölskyldubíll hjá þér? Nei, ég var einstæður þá. Aja. En hérna, nei, nei, þetta var aldrei fjölskyldubíll, sko, ég átti alltaf bíl með þessu. Alltaf verið í götubílum með það? Alltaf. Alltaf, ok. Og hvað getur okkur, meina, er hann alveg svo þú keyptir hann eða? Nei, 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 nei. Nei, nei, það búið að skipta flest allt, sko. Flest allt? Já, já. Ja, einhvern veginn var áman, ég hafa séð að þú var ennþá með sama hraðamælinni hún. Ég það passa ekki. Er það einhvern veginn? Það má skipta mælabóðið samt, sko. Já, ok. Ef að kíkja á eitthvað, bara það er að sýna okkur, menn eins og hásingar og fjöðrunarkerfi og... Ég með Fox 12 tómu deppara. Já. Sem var náttúrulega bara algjör bylting í svona villisepa mínu mati. Ég var náttúrulega áður með gorma á framan og loftpóð á aftan. Já. Og þetta er bara allt annar staðar heldur en hitt var skilur. Miklu, miklu betra fyrir þennan bíl finnst mér. Nú segir þetta flestir sem ég tala við. Já. Þetta sé mikil framför. En ég náttúrulega hef ekki hundsvita á þessu. Hvað er það sem er svona, er hægt að skýra það? Bara, já, ég veit ekki, sko, miklu mýkri og skemmtilegri fjöðurinn, sko. Sem, þó ég hafi verið mér lottbúð og var ákvæmt fjöðurinn, þá bara var þetta einhvern veginn, já, miklu mýkri allt saman. Allt jafnara? Já. Það er ekki fyrst mjúkt og svo stíft og... Nei, nei, þetta er bara, þetta, ég hef verið rosalega heppinn með þetta, að hérna, ég hef ekkert, nákvæmlega ekkert þurft að gera fyrir þessu þetta. Ekki neitt? Ekkert. Bara stilta á einu sinni og búið? Já, ég hef þessi þrjú ár sem stilta á síðast. Já, og hvað þú með það lengi? Ég hef búin að vera með það á eigin bílum síðan 2000 og hvað? 70, frekar nota. Já, ok. Það er nokkuð góð ending. Já, frábært. Ég bara verið rosalega heppið og ekki fengið nein högg á þetta og... Þannig að þetta hefur bara verið í lagi. Er samsláttar innbyggður í þessu nafnum með það? Nei. Þar þess ekki í götubílunum með það? Nei, sko, ég er nú búin að taka nokkur stökkinn og annað. Ég hef þrisar fengið í smá högg. Að framan eða aftan þá eða? Aftan. Aftan, já. Já. Ok. Og það er nú ekki oftar með það. Og na, auðvitað væri örgulega betra að hafa högstof, ég segi það ekki. En við svo sem eigum að vera að keyra örlítið þægilegri þrautir heldur henni, sko. Jú, yfirleitt eigið að gera það. Já, við eigum að gera það. Já. En svo bara spurning hvernig menn leggja þrautinu fyrir okkur. Jú, það er alltaf hverju eru að brekkur og allt það. Mér finnst þannig ekki óþæra að senda okkur í hæðistu stálinn lengst hæðist uppi, sko. Út að menna svo Akureyri í júlí. Já, til dæmis. Já, það var oft á Akureyri, þetta er aftur á móti núna í síðustu keppni Akureyri og voru bara fínar þrautir. Það er náttúrulega erfitt að leggja fyrir okkur þrautir. Til sem verið bæði vera erfiðar og samt ekki óhættulega, sko. Nákvæmlega. Og mér fannst þetta bara takast ágætlega eða bara vel hérna síðast. Ég er samanlega þar. Hérna, komið mjög vel út. Já, og mér finnst tiltölulega leiðilegt að keppa í torfarakeppni þar sem kannski bara 2-3 hlið þar sem bara, þetta bara með á standan, sko. Já, það er nú ekki alveg. Mér finnst það ekkert voðalega spennandi. Mér finnst miklu meira gaman að þurfa að stýra eitthvað og hafa eitthvað fyrir þessu vanda sig og ekki bara standa í botni, sko. Já. En eru þið með ofurbeigjur eða? Eins og þessi? Nei, nei, nei. Þið eru með þessa venjulegu? Ég er bara með, já, bara. Þetta er sér smíðu framhásing, sko.
þetta annað 44 drif og það eru dagar 50 litur svo Ford 350 2007 eða 2005 menni. Já. Og þannig að þetta miklu stærri krossar og 35 rillu öxlaðir með drifi en þeir eru bara 30 rillu út í hjóli. En ertu eitthvað að brjóta öxlaði eða? Ég er búin að brjóta einn síðan ég setti þessa þásinn guttur. Og hvað eru að tala langa tíma? Fjögur ár. Ok, það hefði þá ekki hár viðhaldskostnaðar á þessu? Nei, það er náttúrulega hjálpar líka í þessu að reka þetta að gera þetta, að bila lítið sem betur fyrr. Já. Og hérna, já, það er spúll hérna í þessari hásingu, sko, það er... Hvað þýðir það, spúll? Það er svona eins og margir myndu sjóða mismunadrifið, veist. Já, þetta já, það er læsingin. Þetta er ekki læsing, þetta er bara kubbur. Þetta er bara ekki svo gotur keppi eða ESAP driflæsing. Nei, það er ekki svoleiðis, þetta er svona smíðað í þetta. Já. En hérna... Já, aftan er ég með Pyro hásingu. Pyro, ok. Úr 2.8 dísilbíl, það er 9.5 tóma drif og loftlæsing. Já, svolítið, hún er svolítið algeng hérna þessi pæjurhásingar, það erum konar heyra. Já, menn voru bara, það er ekkert langt sér, menn voru bara uppgötta að þetta væri bara besta stykki, sko. Já, meina það? Já, þetta er svona, menn voru, ég var með dala 44 undan og skáthásingu. Jú, ég var svona hélt alveg en ég braut nokkra afturöxla. Já. En bara það er svolítið átek á afturdrifinu, veist, í brekkunum, sko. Já, það þarf stærra drifeldur en 44. Já. Nú er svo auðvitað í sérðumfloknum að þá er Aron ekki á storminum og Stefán Bjartíðins á kalda, hann er, þeir eru báður með patrólhásingar. Já, það er bara svipa stór drif, sko, já. Í patrólum og þessu. En það, veist, það er fýtt búnaður, sko. Við erum eina sem, sko, það líka svo hjá mér, sko, að ég vildi ekki breyka bílinn. Nei. Þá kemst þær ekki inn í rútunni svona er, svona. Já, ok, þú keirir hann bara spennt inn í rútu. Já, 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 já. Þá þurfti ég náttúrulega brekka hérna líka, sko, því að ég setti þessa hásingu, hún er bara í hérna, skátt fram hásingabreytinni. Já. Eins og ég var með skátt hásingu náttan, þá setti ég smíðaði þetta, svo fór ég í pæjur og hásinguna. Já, ertu með pæjur og hásingu alveg undir og náttan? Já, bara komplett með öllu saman bara og stífum öllu. Já, ok. Ég var alltaf með vannu forlingu undir honum áður. Já. Og búin að vera stilla fram öllu baka, mér fannst alltaf velta svo mikið afturendan á sér. Já, og snúið svo svagur svona, viðst, afturendan þannig að það losar hann framhjól og... Já. Jú, ég var að spá ég setja hann ballastöng en gerði það nú ekki en setti þetta undir. Hann er þvingaður, miklu þvingaður fjöðrun en hentar ágætlega í þetta samt, sko. Já, það er nú ekki að sjá þess að sem ég þvingaður í keistu. Nei, alls ekki. Hinn var miklu lausari, sko. Já. Forlíki, sko. Nákvæmlega. Þannig að, nei, þetta er búið að þróast hægt og síðan gegnum árið, sko. En hvernig þá með eins og með millikassa og skiptingu í bílum þar? Ég er með 350 skiptingu, með manual reverse vertical body og þannig að 300 millikassa. Þannig að 300, það er aftur... Það er orginal, bara Willys, já. 70 og eitthvað, 8 eða eitthvað. Ertu þá með keðju í honum eða ertu með... Nei, það tarfi ekki. Já, já. Þú ert bara með þessar standart bara. Já, ég er einnig að fáið með lágadrifið, sko. Já, ok. Jú, býtti nú, er ekki Óskar á Úlfinu líka með það? Jú, hann er með einhvern álmilli kassi, mann ekki hvað hann heitir, sko. Jú, hann er með lágadrif líka, sko, en þeir eru ekki orðin margir samt eftir. Nei. Það er allir að spara kílóin. Já, ég meina þessi ljónakassi hefur náttúrulega komið bara frábærlega út, sko. Jú. Svo eru sumir sem rífa bara allt úr og enda þetta keðið inn í. Já, það er allir Hefur verið skiptingin alveg staðið sig hjá þér og millikassi? Já. Ekki til vesinn? Nei. Þessi millikassi hefur ekki bílað. 7.13. En skiptingin þarf náttúrulega bara, hún er ekki bílað. Veist, en hún er tekin reglulega. Yfirfærin, sko. Ertu það að tala álega eða? Nei, svona annarkvært ár. Annarkvært ár? Já. Færið þá bara gegnum hana eða? Já, þá tekið hennar bara skipt um diska í henni. Já, þú bara gerir hennu. Já, já. Gerir það bara sjálfur eða? Já, ég og Addi vinnur minn. Já. Sörfisnaði minn og já. Við gerum þetta bara saman hérna. Já, ok. Það er svona, ég er að koma tíma á hana núna. Ég fann þetta fyrir norðan að ég festi þetta um í hólinni að hann vildi ekki bakka. Já, ok. Upp úr, sko. Já. Þannig að þá segir þeim hann það að nú þarf að fara að skoða þetta. En hún er ekki farin, hún er ekki farin. Hún er að klára alveg árið á henni. Ég vona það,
Ég bara spurning með þetta COVID, það náttúrulega eru einhverjar sveiflur núna. Já, bókum við tvær stóra sprengjur fram með ef orðið á þannig. Já, já, og... Stór smit. Ég vona að hún verði haldin, jú, jú, alveg. Ég meinti að vona ég það, en hérna, og ef ekki, þá var það bara þannig. Já, já, þannig er það ekki lengra. Nei, nei. En hvernig þá með reglurnar út af keppni? Það er að keira einhver fjölda keppna til þess að... Jú, þrjár, það er komið. Það er þrjár? Það er þrjár, já. Þú þurfa að vera til að Íslandsmótið gildi. Já. Þú ert efstur í dag, eða ekki? Jú. Svo kemur Óskar. Já. Og er það svo Ágúst eða? Já. Já. Haukur bara búin að keppa eina keppni. Já, já, já. Því miður, það verið gaman að hafa henni fleiri keppni því að við þurfum að vera fleiri, sko. Jú, jú. Það meira gaman, sko. Já. Það fínt að við værum svona 7-8 bílar. En er ekki stórmál að koma og byrja í þessu dæmi? Þú ferð ekki bara með hvaða bíl sem inn í þetta? Þú getur rauninni byrjað á hverju sem svo náttúrulega spurning bara hvernig þetta þróast, sko. Já. Jú, jú, það ekki þannig að þú komir kannski og vinnur okkur, en þetta byrjar á æfingunni, sko. Jú, jú, jú. En það kostar alveg hérninga að smíða þessi góðan bíl. Það er það. Það er alveg saman hvort að þið þennan flokka eitthvað annan, en svo spurning bara hvað til og það eru maður að byrja þá bara að nota það. Já, já. Það er það þessi til er og keyra, þess að þetta snýst náttúrulega rosalega mikið náttúrulega hérna, félagsskapin og bara hafa gaman aðeins, fyrst og fremst. Já. Algjörlega að bara, þess að menn eru með eitthvað delli fyrir svona lög og langar bara. Láttu vaða. Jú, jú. Þetta bara, ef þetta hendar er svo ekki, þá bara þetta selja dótið þetta. Nákvæmlega, nákvæmlega. Það er alltaf einhver sem gömur þetta. Það er bara svo leis. En heyrðu, hvað er mér eftir mér? Ég er með smallblokk servolett. Þessu stendur hérna á yndlaðverkinni frá Scott Shuffroff. 434. Já, já, já. Ég fór að leita smallblokk letri við þínu en þá varst ekki að mena það. Nei, nei. 434, er það ekki svona vel borað? Jú, jú, þetta er mjög skemmtileg vél. Og hérna, hún er dænatestu 626 hestum. 626? Já. Ert þú að keyra á nýtró líka? Já, ég er með 150 hesta blakas. Já, sæll. Það er bara eins og ég sem, sko, ég þyrfti það raunin ekki, en mér finnst bara rosalega gaman að nota það. Já, meina. Já, mér finnst þetta nýtró kikka alveg geggjað, sko. Að geta verið svona skotið þessi inn og svona, mér finnst þetta bara alveg frábært, sko. Hvað ertu að nota það svolítið? Ég er að nota það, já, en ég er ekki að nota mikið af því, sko. Nei, ég ok. Ég er að skjóta því inn, en það er ekki mikið sem ég er að nota það, veist. Ég er kannski, ég veit ekki, eitt kíló í keppni eða gullis. Já, ok, það er ekki mikið. Nei. Ekki með eitthvað með hefur verið sagt að það? Nei, nei, þetta er það lítið og það er ekki mikið sem ég er að skjóta því, það er yfirleitt rétt í endan og sem eru börð og eitthvað. Já, já, fá svona hesluminum aðeins. Já, það er svo mikið meira tókið þessari vél, heldur en að vera gömli vélni, 350 vélni síðan með, sko. Já. Það var mjög öflug vél, sko, en hún er bara 350 kubi, sko. Hvera skiptur þeirri vel út og yfir í þessa? Þetta er þriðja sumarið. Já, svo út með þessari? Já. Og við erum ekki þurft að eiga við mótorinn síðan að þú settir hann í? Já, ég tók hann upp í vetur, sko. Þannig hérna? Já, bara til að vera viss. Já. Það er ekkert að. Og við vildum bara vera vissum að þetta verða lagi það, því þetta er dýrt að maður vill ekki vera fórna þessu fyrir einhvern tjónaskap fyrir einhvern 50 skallskilur í varalöti. Og var eitthvað að fara að sjá að lega um þetta í henni? Ekki tannig að skipta máli, sko. Nei, ok. En ég setti sjálf því nýjar og þannig að þetta sé bara lagi. Ég og nýjar hreppatninga orðið list. Já, já. Það þarf að hugsa um þetta dót, þetta er orðið svona flott, þannig að það var maður að passa það. Það er betra. Já. Hitt er leiðilega dýrt ef maður klúðar, hulsar þetta eitthvað, sko. En þessi dekk sem þú ert að keyra á? Já. Er þetta eitthvað, þetta er super svampur sem þetta er á þessu? Já, þetta er búker sem er náttúrulega er bara búin að vera alltaf til heil lengi. Og menn voru nota alltaf, sko, Árni Páls var svona dekki um 90 og eitthvað. Já. Sér ekki, jón, sko, mitt gangar þetta ekki, mann, svo fekk ég þessi, já, hérna, Gunni átti þetta upp í hill. Gunni hérna sem var á trúnum? Já. Já, ok. Hérna, fekk þetta í honum og svo bara pantaði ég öðru fyrir hann, sko. Í staðið, sko. Þannig fekk þetta þetta eftir fyrstu keppni fyrir, já, þetta er þessu var að þessu. Það þurfum dækjum? Já. Hvað varst af áður? Það var líka sjunga samveg, sko, það var bara annað munstur. Það var ekki sjunga, ekki eins gróf. Ekki eins gróf? Þessi eru hérna betur, sko.
En þetta bensíntankur hérna aftur í höfðir? Já. Þú situr ekki á orginal bensíntankum eins og í gamla daga? Nei, en, þegar ég kaupi bílinn var bensíntankur hérna undir. Í fyrstu keppnunum þá var sat ég á honum sko. Nú er það? Já, þá var áfyllingarstóttunni hér og tankur hérna dert undir. Jú. En núna með breytingar á staðsetningu og mér í bílnum þá væri ég sannlega komin langleginn ofan í tankinn. Já, ég er búin að lækka svo mikið. Já, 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 ég er búin að lækka mjög ég veit ekki hvað, 15 cm, 20 cm frá því uppálega, sko. En hefur eitthvað, hérna, lækka bílinn sjálf? Nei, hann var nú ekki tár, sko. Hann er aldrei verið, já, já, það er, sko, hann var lágur því að kaupa hann, sko. Já. Svo kefti ég hérna þrjú ár og svo hætti því og breytti hann á sig í fjallið eitthvað. Sett hann á 38 tómu og húsa og hann eitthvað svo. Já. Ég komst alveg að því að það hentaði mér ekki neitt. Engar fjallafæði? Nei, kalt og blutt og fastur og eitthvað svona vesengur. Engin aðstofa mig? Nei, þetta var ekki spennandi. Ég lagði bílnum, sko. Ég var eiginlega bara hægt að nota hann. Já. Og svo þarna 2005 og hérna hringir Palli Pálsíni og spyr hvort við ekki bara endurvirkja hennar flokk. Gauti bílaflokk þar að segja. Já. Ég var alveg til í það og við fórum að fullt í það að þá að semja reglur til að vekja, fá þar samþykktar og vekja flokkinn þannig að ég byrjaði svo að keyra 2006 þá fór það, þá tók ég bílinn inn og hætti að hugsa um einhvern fjallajepa sem hendar mér ekki neitt sko. Já. Og byrjaði að breyta honum og laga að keppni aftur og það er svona bara að mjakast í gegn sko. Fyrst var hann bara stuttur og ég lengdi hann svo eitt árið og... Er þetta uppala 75 eða 7? Þetta er 5. Þetta er 5 uppala? Þetta er 1964 mótileg villið, sko. Já, ok. Hann ber aldrei vel. Já, mjög. Já. Og gefur mótt á kjaftinn, hann ber það samt vel. Þetta er eins og kannski með hamarinn, hann er nýrenn. Og skiptum haus í hinsunum og skapt í duttugusunum. Þetta er eitthvað svo liðið, sko. Nei, nei, þetta er búið að vera bara frábært, sko. Verið í þessu. Með öllu þessu frábæra fólki, sko. Já. Maður hefur náttúrulega aldrei, þetta gekk alls saman nefnum bara því að maður var góða vini hérna nýri hverfi. Já. Gekkávíkirir, Kjartan og Ingo, þeir hafa hjálpað manni mjög mikið gegn tíðina. Já, ok. Vistu, það sem er eitthvað sem ég kann ekki bauna á, stilla drif og smíða, vistu, Ingo smíðaði með mér þessa hásingu. Nó, ok. Og reyni vegst að ægis, ég hefði aldrei getað að geta þetta sjálfur, ekki hundsveitt á þessu, sko. Nei, þú kannt að keyra. Ég reyni það, alltaf að dykskuna. Já. En þeir eru að hjálpa mér mjög mikið gegn tíðina. Alltaf ég er ykkur vandræð, þá heyri ég þeim og þá redda þeir. Aldrei vandamál. Nei, ég veit ekki hvað það er. Góðu strákar. Algjörlega. Já, kíkja hans í bílhjóður. Hvað segirðu, hvað getur þú sagt okkur núna innan úr bílnum hjóður? Það er nú bara... Þarna er nú mælinn sem ég var að tala um. Já, já, hraðamælinn, orginal mælirinn, maður. En er hann tengdu? Það er bark í hann, sko. Er bark í hann? Já, hann liggur niður í millikassa, sko. Já. En hann er hægtur að hreyfast, sko. Já, já. Veitum ekki hvað það er. Greið. Jó, hann náttúrulega komið svolítið til ára sinna blessaðar, sko. Nei, svo er náttúrulega bara þessi hefðbundni volt og hiti og olíuþrýstingur og hérna nítróþrýstimælirinn, sko. Já. Ég segi mér hvað, hérna, mikil þrýstingur gasinu og kúturinn þarna. Já, hann er undir straupnum. Já, já. Hann er alltaf með. Já, hann er hægtur að vera farþegi, sko. Nú? Já, hann, hérna... Það maður er svo mikill búnaður sem fylgir ökumanninum orðið sko, já. Hjálmur og hanskrægi og hanskar og handleggjólur og allt þetta dót og ef hann er með, þá geti hvergi hlert þetta frá mér sko. Já, þú meinar. Já, þannig að ég ákvað að leifa honum bara að fá frí og hann er bara áhorfandi alltaf sko. Stýttu bara í stólum rútuna á hún. Já, ég fatt hann og ég sá hann hérna frá keppni. Já, hann kemur samt alltaf með sko. Já. En hérna, það þarf að geyma dótið manns ekkert þar sem svo hjálmur þetta má náttúrulega ekki detta og rispast þetta og... Þannig að það er að vera öruggur staður sko, ef maður leggur þetta frá sér sko. Já, já. Og einhvers stað það sem ég næ í það sko, þegar ég er komin inn í bílinn sko. Já. En þú ert líka alveg reymar, það er ekki með hendur og allt svona. Jú, jú, það er handleggjólar og allir pakkið sko. Já. Og náttúrulega 5 punkta belti, það verður að vera. Já. Mm. Hefur eitthvað lent í vesinn með veltibúrið þjóðir? Já. Ekki þetta búr. Nei, ok. En það sem voru undan. Og hvað af hverju? Ég fór framfyrir mig á Egilsstöðum. Já. 2013. Og búrið fór allt í klessu, sko. Og þá fór þetta hótt hérna. Það gekk hérna fram, sko. Já.
og þetta gekk allt hérna yfir og stóllinn þessi, hann stóð út úr búrunni hérna eftir í Já, ok og stóllinn sem ég var í þá, sko, hann búri stoppaði við hann, sko kom við hann, sko Já, ok, þú er stoppið sem? Ég slapp alveg, sko ekki. Var það einhver lélegt búr eða var bara svona svakaleg velta? Það, sko, það var grenra búrið þetta Já. Sem vorum bara með gamla daga, sko Já. En höggi sem kom á það var náttúrulega bara versta höggi sem gast fengið á það, sko. Já, já, ok. Hraðið var enginn, þetta var rauninni bara fallið, sko. Já. Bara að fara fram að brekku og lendi svo bara svona á grjóthörðu eins og bara á gólfið hérna, já. Sko. Og rauninni á leiðinni, sko, þangað, sko, þannig að höggi kemur svona aftan á hotni hérna. Já, ítur öllu yfir. Já. Þannig að þá var náttúrulega að fara bara, þá fór allt, hann fór allir í glessu bílinn, sko, en hérna, aðalatriði að ég labbaði hitt út úr þessu, hitti hann bara játt sem hann bara lagaði. En var þetta í miður keppnistímabilið eða? Já, já, þetta var bara í júlí, sko, já, og svo fór ég, var svolítið hlýja hérna milli keppna. Já. Og svo var Akureyri eftir því, því að þetta ekki verið þarna í byrjun júlí og svo keppna eftir miðan ágúst, hvað þú náðir alveg að? Já, já, við félagarna fórum við þetta, ég og Hannes fórum í þessum mikið með hjálp annarra líka. Já, því að náðu smíða alveg nýtt búr í hann og... Já, og hliðin í hann og hérna og... Já. Já, já. En þú ert ekki með plastbóti, þú ert með... Nei, ég er bara með járnbóti, ég er bara með Willys körfu eða þetta bara. En hérna, er hann að gefa því þungumilli? Örglega. Þú ert þetta ekkert að vikta? Það er mjög langt síðan í vikta hann síðast, sko. Þá veiktaðist hann eitthvað 1560 kíló. Já, það er enda ekkert svo. En ég hugsa að hann ekki, jæja, mjög, nei, hann er svipað þungur öllu. Já, já. Kannski 1600 kíló, ég er náttúrulega búinn að svera þessu pásingarnir, sko. En... Mótorn er þungur, alls og... Mótorn er vísu léttari, þetta er gamli. Já. Það voru ekki álhett á gömlu vilinni, það er álhett á þessari. En svona, kannski, já, hann er kannski 1600 kíló. Já, ok. Sem er kannski óþarflega þungt, en... Ég vil frekar vera öryggur í þessu heldur en ekki, sko, frekar meira járn heldur minna. Það er nokkuð góður punktur. Ég vil geta labba út úr þessu og ekki verið slasaður heldur en að hugsa anskotin í þetta einu röru meira þá þetta verið í lagi skilur, veist. Ég vil ekki. Við sagði hann að velta nýja ása um helgina sem þannig. Já, já, nákvæmlega, veist. Hann labbar út úr bílum. Algjörlega, þannig átt að vera. Já. Og það er líka ef situr inn bíl og þú veist ekki, ferð ekki öryggistilfinningu, þá getur aldrei verið góður í torfarekstri, sko. Hvað segir? Ef þú ert ekki öruggur, finnst þú ekki tínst ekki að þú ekki verið öruggur inn í bílnum já. Þá held ég að þú getur ekki keyrt á fullu aksjóni, sko Nei, það mjög ekki líkur á því Já, þú þarft að hafa smá öryggis tilfinningu, sko ef þú sért segir, sko Já Nema, þú veist þeim að klikkað er bara Þú veist þér alveg sama Já Það er kannski einhver þar, ég veit það ekki Ég hef ekki hitt þannan aðeinslega ennþá Nei, ekki ég En ég hef ekki búin að tala við alla Nei. En hvað ertu með hann upp í loftið þau? Þetta er bara takkaboxið, til kveikja og veist, kveikja hérna og vifta og nitró og loftlæsingin hérna Og er það tengt hjá þér að? Já, já Og þetta er hitarinn fyrir nitróið Já, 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 þetta er líka rætt sko Þetta er loftalega farinn í gang Já, ok Loftlæsingin komin á Já Og hérna hitarinn fyrir loftlæsingin og Hefur læsingin eitthvað svikið þig að það? Já, en ég held að sinna bara vegna þess, sko, það gerðist út af því að hérna það fór að leka loftið þá voru hann að fara af og á og þá braut ég tennurnar í þessum gengur, sko, Já. Inn í veist, svona saman Já Þá braut ég tennurnar af öðru hjólinu af því að hún er verið að fara af og á Hvenær var það? Ég veit ekki hvenær það gerist ég, tók bara, þetta var í vetur og sá það, sko Var í vetur það, svona fórst það? Já, ég bara núna í vor, ég tók ekki sundur, sko Já, ok Ég var ekkert var við það, sko Þetta hefur ekki verið núna þessu tímabili? Nei, enni Það, hérna, þetta hefur bara verið í lagi og sem betur fer og bara fínt búin að það, sko En ég held að það hafi verið ástæðan fyrir þetta brotnar að því að hún hefur verið að fara af og á Og þú er búin að þétta þetta allt saman og... Á, já, búin að laga það Ertu með loftkúð þó í honum með það? Nei Bara beintengt? Þetta er bara orginal eins og þetta er í Pyro Ég tók bara loftdæluna úr Pyro Já Og það er bara svona pínulítil loftdæla Já Sem hún bara, veist, setur henni í gang að hérna Hún dælir upp þrýsting Já Svo hættur hún Hún heldur bara við? Heldur bara við Ok En eða leki, þú hefur náttúrulega heyrið það ekki bíllinn í gangi Nei Þá getur nú verið að fara af og á og þá, náttúrulega, ég er náttúrulega standart af alveg blott upp í brekku ykkur stær, sko Þeir ekki dottið við að fara í turbóbíla eins og hinnir? Nei, þá getið, þá var svo erdur og það nýtróði, sko Mér finnst það svo skemmtilega
Já, þeir, nú og Ingo og þeir einhver eru og Danni þetta líka nú að fara elta hann það Já, já, í Nitro er náttúrulega eins og fyrir þá sko, þá kemur ekki þetta turbolag eins og sem við kallar það getur, kemur þetta skot til að ná vélinn upp fyrir sko. Já. En meina turbobílar eru náttúrulega fínir sko, fullt af poweri og öðru en það bara svolítið öðruvísi að gera en mér hefur ekkert langað í það Nei, þú bara haldið við þetta Já Ekki það, ég getur vel verið að fara kannski einhvern tíma sinni en ég hef að stiðna samt sko. Já, já. Virkar vel og kemur vel út að óþara að breyta því? Já, algjörlega og þetta bara henda mér ágætlega og þetta kombo og líka annað sko, veist að hérna þú eru komin með þetta turbodót og það til þess að það virki alveg að þetta verið með innspýtingu og tölvubúna ekkur einhver það. Já. Ég algjör rat í því sko. Ertu ekki með innspýtingu það? Ég með blöndum sko. Ég finnst nú að horfa eftir því að það. Já, já, ég bara með blöndung, sko, sennilega eins og eini sem með blöndung sveimir þá, sko. Nei, ég held að Kölski sé með það líka. Já, hann Ágúst. Já, en hérna... Og hvaða blöndung áttu með? Þetta er Quick Fuel 950, bara svo sem kom með vélinni frá Sjöfróf, sko. Og eru þeir ekkit slæmið í hliðarhalla eða eins og þeir voru hérna í ganóndaga margir? Þeir svona... Voru ekki með Predator hérna áður fyrir? Jó, ég var með Predator hrossal í mörg ár, sko. Já. Voru þetta ekki kvöldur klósett? Nei, það voru innspýtingar sem voru kvöldur klósett. Ég á svoleiðis upp í hillu, sko. Já. En það er svona mekanísk innspýting sem er ekki einu með einasta rafmagnsvín, sko. Þannig að þú þarft svolítið að vera þolumóður og duglegur eða þú þarft að stilla það. Ég tók það af vélinni sem ég keypti undan þessari, sko. Já. Af því að, hérna, það var svolítið vandamlótt að koma þeim í gang. Það er svona lengi í gang, sko. Það þurfti að loka fyrir og gera og græja og ég, einhvern veginn, fíla aldrei það system sko. Nei, ok. Ég vildi bara geta pumpa tvist og setja í gang sko. Og það er þannig núna? Það er þannig núna. Og ekkert þessu með hríðarfalla eða neitt? Ekki, ef þú ert að gjöf sko, náttúrulega þú dreipar að slæða af, þá dreipar að ná sér kannski. Já, ok. Veist þú kerðir upp í brekku og þarft að bakka niður, þá getur hann átt að til að dreipa á sér sko. En svona öðru leitir þetta til leið sko. Já, hann missir sig ekki á snúning, Þannig hallar mikið upp til hliðar sko, en það er nú slang á milli þannig að það er minna. Ok. Kúta, Já. Er það skilda hjá ykkur eða? Þetta er götu bíl sko. Já, nei, ég, nú spyrir maður því að... Sko, ég veit nú svo sem ekki nákvæmlega hver, þetta var orðið sko, þannig reglum þannig að hérna, það voru einhver decibel á þessu, en ég hef fundið svona menn verið svona frjálslegir á þessu, svona síðust árið sko. Já. Eins og hefur mig sko, ég hérna, Það voru hann þreyttur á hávaðanum í þessu. Já. Þannig að ég setti hljókuta og vill hafa hljókuta. Já ok, það er bara þú sjálfur sem ákveðu það. Já, en ég held að það voru verið eitthvað sem komið í reglur sko, eins og allavega er það út í Skandinavíu, að þar eru sko, reglur um hávaða sko. Það er ekki samræta reglur hérna á úti það? Þetta var einhvern tímann komið held ég inn í reglur hérna, en ég veit bara ekki nákvæmlega hvernig er núna, ég hef bara ekki tekkað á því. Nei. Hvort það sé decibíla hámark eitthvað staðar sko. En er það er aldrei mælt hérna eða hvernig er það? Einhvern tíma var það nú gert fyrir mjög mörgum árum síðan en það hefur bara ekkert verið spáð í það síðust áhrætti sko. Nei, ok. En ég bara veit ekki nákvæmlega hvernig það er sko. Nei. En mér finnst bara svo, kannski ég er aldurinn, ég veit það ekki en hérna að hávaðinn, maður verður svo þreyttur en maður láta þetta ganga og eitthvað, það verður maður þreyttur hausnum hús. Já, það passar alveg. En þessi hljóðið náttúrulega eins og að það verður í sandspinnunni og okkur svolítið eins og í fyrra, það tók ég hljókotan undan, sko. Það er svona meiri stemming. En farið eitthvað meir út úr mótorunum að taka það undan? Nei, ég held ekki, ég er með, sko, ég er með þriggjartómu rörkóru megin, sko. Já, er með alveg opinn eða? Já, það er nánast alveg opinn, já. Já, ok. Bara eins og dísikútan þeir voru í ganada. Já, það er eitt spjald í kútnum sem kemur svona fyrir, sko. Já. Það er ekkert annað inn í honum, sko. Nei. Smá dentum. Já, en þetta er ekkert svakalegur hávaði, sko. Nei. Mm. Stefán setti í gang fyrir mig inn á verkstæði hjá honum og Já. Það er mikill munur. Já.
Já, já, þetta bara líka þegar maður er með inn í íbúð hverfi annað, það bara er ekki hægt að bjóða fólk upp og það verið ekki með kúta. Nei. Ekki það ég sé eitthvað rúndaðinni, bara fara inn skúrnum og eftir íbúndu skúrnum inn í rúndu. Það eru nóg og gerir það koldina þá. Já, nákvæmlega. Þannig að maður verður að taka tillit í nágrannum. Nákvæmlega. Ja. Herðu, þakka þér kærlega fyrir að sýna okkur bíli. Gaman að koma til þín og bara gangi ef á, hvað er það ekki, kvartmiljónkúpurinn sem að fara að halda skepnina? Jó, jó. Ég hafna við því. Jó, það verður gaman að koma á nýtt svæði. Já. Takk kærlega. Takk fyrir mig. Bless.